Dasar adéng-adéng malu. Né Dwagung nak masekan, nak matakon ci, ada buta cara jani ilang. Ci maan ci ngraosang né mapan ada sendiri Agung, sandé koni Agung kéweh, boné patut jani Agung, rambutné patut Agung, silitné cinté patut jani Agung, belum belum andé pemekan wayang. Ci maan ci ngomong kéto lah. Maan jani ngomong. Tapi sekali aja ngomong, Dados, ci jeg orang aja Déwa Agung lagi. jani dé beli. Pang sing nyén ulian cai, nyén ada beban cara jani. Melah nyuh sekana awaké ada pemuda cara jani. Kan pang sing cara di luar tenang dari. Yén dadi dé beli, pang sing benyah wargan angkén ulian awak. Melah awaké kamono sekana. Dan carané motor, nah, ané matakon, yén sing ada pertanyaan, kénkén jawab. Iya, boleh jadi, jadi nah, ulangan misalnya, yén sing ada pertanyaan, apa jawab? Misalnya satu tambah satu sama dengan dua, kedua dengan dia, jawab pertanyaan kedua. Yang takon, nah, yang lalu, jawab, dia jawab, saya nyata. Iya, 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 Mas. Punah lawané beli ké. Keluar, beli. Ada yang mata beli. Sampai mata, ké dadi beli. Bosan, lagi ada orang, lagi ada orang. Pang sing beli ada orang, ini sudah siap. Laksan yang ada di bawah, lan jadi boy atau saling pukul, lan saling pukul. Lo saling iraga, saling pukul. Ini.